Sebelum dilanjutkan, jangan lupa komen, like, subscribe, dan tekan lonceng untuk mendukung kanal ini bisa berkembang dan mengabarkan info-info inspiratif buat kita semua. Kemudian, Metek, kalau kini a kegiatan Metek kini lai? Selain cipta lagu, ado proyek ka badi anu, Tanah Datar. A nan Metek buek jo Tanah Datar. Koko dak mau sudah ko dah. Seluruh sekolah. Seluruh sekolah di Tanah Datar. Apa programnya tu? Pembentukan karakter. Pembentukan karakter. Dari nilai-nilai Nilai-nilai yang berada di daerah itu Minang, tapi yang versi lokal sinan. Oh, gitu. Seperti apa programnya yang jalan itu? Ko nan jadi lagu, ya. Ya. Kan le, indak tabaliak-baliak dah. Ya. Apa? Nah. Nah. Ko namo nagari ko? Oteng. Hanyo tu ka Atar. Atar. Oteng. Oh, Oteng. Oteng, Oteng. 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 Oteng, Oteng. Oteng, Oteng. Nah, itu apo ni? Itu namo nagari. Nah, tu. Berubah jadi namo nagari Atar. Urang lalu, oto jatuah. Nah, apo-apo. Nah, lagi nanti diimpok. Apo ko? Basikolah. Sungguah-sungguah. Iduik sanang, oi, oi, kampuang tak lupo. Jadi itu melaporkan, ko nyo bacarito lagu ko. Artinyo, tetapnyo ko, di ma nyo SMP tu barado, sekolah barado. Wah, ambiak lah. Jadinyo, Metek balian anak tu nyo, kan nyo bermain dengan karakter urang. Iya, iya, iya. Karakter. Nyo pakai na karakter Minang, tapi berasal dari daerah itu. Jangan bermain dengan karakter orang. Kalau main karakter orang, Minangkabau kan hilang. Iya, iya, iya. Nah, hilang. Ini kan mulai hilang. Banyak. Namo nagari sih lah diganti. Ah, diganti kan, tu Atar. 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 Banyaknyo Atar. Banyak dia. Yo, di sekolah ko yo, kata. Parak Kerambil, Parak Kerambil. Itu. Ko tampek seniman Minang kadang ko, Hasan Husen ko. Hasan Husen. Yang mempopuler kan Bengawan Solo tu Hasan Husen dalam nyawa gitu. Oh. Ha. Hasan Husen. Ya. Dak nyawa gitu. Di Keroncong dak laku. Dia kenapa? Selesai ko penyanyi Minang. Iya, iya, iya. Lah, apa, semacam brand. Brand khusus ya. Brand, brand, brand. Iya. Lalu, ado, Ipek ka bawa ciek lai. Etek sadang lah mansiap ensiklopedia Minangkabau. Ah, tu Etek. Ya, itu lah. Oh, itu kan, oh, pikiran. Ya. Pikiran, tapi aponyo, oh, lah apo dalam kapalo sayo. Ya. Lah, anu namonyo, lah masuak dalam kapalo tu, lah, anu namo tu, lah tersusun dalam kapalo gitu. Ya. Nah, tu tinggal apo, tinggal meledakkan apo. Tinggal mengeluarkan lah. Nah, jadi, oh, apo, ado kesempatan, ado yang apo kan itu kan. Oh, ado misalnyo yang berminat, ya, jadi langsung. Ya, ya, ya. Jadi, sabananyo tu, apa, dak menyinggung urang ya. Sabananyo, pertanyaannyo gitu lah. Apo ko payah bana mambuek ensiklopedia Minangkabau? Iya, iya. Oh. Iya, iya, iya. Nah, apo di sekolah-sekolah gitu. Jadi, tanpa adonyo, apo rasa pikirannyo ya, tanpa adonyo sabuah buku itu, itu urang Minang ko, beko tingga memang batua, lah banyak urang buek lagu, beko tingga sakabong je lah. Iya, memang ndak tahu lah tu. Iya. Nah. Ko jujur sajo, padahal aku urang Minang, urang Galuang, apo nyo, dari ma asal nenek moyang, dari apo, dari Pariangan, bah sampai, Iya, bah sampai proses. Tahu dah. Iya, iya, iya. Seluruh urang Minang seperti itu. Wah, dari Pariangan tu baru sampai ka Galuang. Kama lalu ah. Ndak tahu dah. Iya, betul, betul. Tanyolah, aku mah Datuk Kardi tu lah. Tanyolah urang Kamang, urang Labuah tu. Metek buek peta urang Labuah tu baru tahu. Harus tahu kama. Jadi nyo bantuak janjang. Ya. Janjang seperti misalnya dari piriang gitu kan. Kalau piriang tu kan mawadah kali itu. Ya. Jadi bantuak janjangnyo di ateh tu, ah, tu malu ya janjang, ya janjang tu. Ya. Ah, semakin panjang janjang, makin jauah ya, Pak. Ya. Itu penyebaran gitu. Kemudian dari manyo, dari daerah ma titiaknyo, itu nyo akan membawa budaya yang sama. Itu pun dibantu oleh sungai. Ya, ya, ya. Nah, sungai jadi. Tadi itu kan ada, misalnya itu dicari peta tadi kan. Pariang tu kan aponyo ulunyo, ulu dari apo tu, dari Batang Makaweh sabuik tu. Nah, saili dari Batang Makaweh. Artinyo Pariang tu mulai nagari. Saili tu. Jadi, kalau Lintau ko Batang Sinama tu mapiknyo. Sampai ka situ, sampai ka Teluk Pantai. Ya. Yang terbanyak kemudian pemakai bahaso logat Minang yang versi apo ko, komunitas Lintau Pagaruyuang. Oh, komunitas. Itu terbanyak. Lintau Pagaruyuang. Nah, sebagian besar ya Riau tu nyo punyo. Cuma ado kawan nanyo, "Abah ko dak populer nyo bahaso Lintau tu?" Iyo ndak, kalian latak di Padang, dia tak ada, latak perguruan tinggi di Lintau tu, nancak. Iyo, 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 iyo. Oh, populer tu ya. Kau sekolah Padang tu. Iyo, iyo. Sekolah pengkajian adaik. Kajian. Ya, kajian adaik latak di Lintau Jarak. Dan itu wajar. Ado ko gagasan yang oke tu. Bacarito ciek pasti menarik batua tu. Kalau ingin apo kan, mumpung kini ko, Minang ko masih ya, ingin jo apo lah, ingin lah apo, Eksis. Apo namo, review kan. Review. Nah, ka maso lalu, kalau masih ingin, ado caro gitu. Sampai jumpa. Sampai di sini dulu jumpa kita kali ini, dan tetap dukung channel ini sehingga kami bisa memberikan informasi-informasi yang inspiratif untuk kita semua.